Ministru Obras Públikas hateten, governu sei konstrui fila fali ponte Lamara iha tinan ne'e. Antes ne'e, komunidade sira preokupa ho ponte Lamara iha postu administrativu Barriki, munisípiu Manatuto, tanba ponte referida kotu durante tinan barak ona, to'o agora governu seidauk konstrui fila fali, nune'e difikulta tebes movimentasaun komunidade nian iha tempu udan. Ho problema ne'e, komunidade sira husu ba governu atu konstrui fila fali ponte referida ho lalais, tanba tempu udan mota boot hodi fó ameasa ba sira-nia vida. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Obras Públikas hateten, hafoin Komisaun Nasionál Aprovizionamentu fó sai rezultadu aprovizionamentu, tempu badak governu sei asina kontratu ho kompañia hodi konstrui fila fali ponte Lamara iha tinan ne'e. Ponte Lamara mós tempu badak asina ona kontratu, rezultadu ka loron ida rua tan SENA fó sai ona. Ne'ebé, ha'u sei bolu imi hotu-hotu bá akompaña ha'u, kuandu udan para uitoan, ha'u bolu imi hotu bá para ita bá tau fatuk, ita dahur rame-rame kraik. Ponte Lamara sai hanesan pasajen ba sidadaun sira husi munisípiu Manatuto no Viqueque, maibé ponte ne'e kotu ho nune'e iha tempu udan mota boot, obrigadu komunidade sira tenke hein oras ba oras hafoin bele ultrapasa. Simão Ximenes, Adert Ximenes, GMN.